Tangkhul Baptist Church Chairman akhawui ngathorwui service li nganākida leidalei, iwui platform hi eina leidalei saikora nathumli sokhami, kala nathum katonga sokhami hi khuisersa. Arui ngathorwui program hi thāda leidalei, haokaphok seihā hi, yashi pāya tika, laikhana haokaphok seihā sāmihaora, kala chiwui thingchāngli choir pāshina masotna mihaora, laga chiwui paokaphā, aja ngathorwui paokaphā hi yashi pastor matuira. Seihā sāsa. Kharing kathara, Varewui sākha Proho, Proho nali ningshida masotdalei. Nawui ringphāya ngathor, mathingrik kahaiya, tingyan khamathā, zimiksho kathar, mirin kathar mida, nawui church li, ithumli ringphālāk eina, nali masotmikhavai atam samphangmasakli, chivang Proho nali ningshi. Ithumna aruihonwui pandemic, COVID-19 vang eina, church member kayākha church li rāngaida, Proho nali masotmingai sālala, ithum member kayākha Proho nali seihā kasā, nali khokharum kasing rāra leisālala, church wui kathānabing, church wui deacon, deaconess kala church wui kathānabing changda, Proho kathā khokharum rānye ithumna singkalaga, Proho nali masotkhami samphangkhavai, ngathor ithumna Proho nawui mingli masot chikatda, ningkashi mida Proho nali khorumshidalei. Ithumli hapta akhada Proho nana masotmida, okathui sākachāng kurasha kaji hithānala mahapong-saklākla, ngathor nawui ringphāya zimiksho ithumli mathānda thungrok eina, ngathor makarthuida Proho nali masotmikhavai atam samphangmasakda ningshida marāmana. Church li marārar sālala, YouTube wui mangā eina hi nganākhuilaga, nawui kharinga tui, kala nali khokharumwui ringkaphā chi church member saikorali tāshung ngasakmida, Proho nawui sokhamiya khokharum kasā ngasakmilu. Ngathorwui rānye hili rāthānmida khalei, kala nawui kharinga tui matuimida khalei yaokahoma ungmila, Proho nawui pangshap, nawui malei, kala nawui kuingatok shichinlaga, nawui kharinga tui chi mathingrik eina matuishokda, yaosang kahaiya athā ithumna nganākhuida athei ithumna theiya, ngathor service kasā ngasakmilu. Kala ithumna arui haokaphok eina thuida, ithumwui khokharum hi haokaphokna kahaina, Proho nana masotmilu da, ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāi. Amen. Khristawui mingli ringkhalui ngathor YouTube channel hiwui through eina Varivarāwui kharinga tui nganākida leida khalei nathum saikorawui tungli Varivarāwui makhavāta sokhami tāshungmiranu. Arui ngathor ina Bible apam akha rimeikapta hithāda pāshokhai. 1 Peter chapter 1, verses 1 to 9 hi ina pāshoka. Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia kala Bithynia li ngaphuiyang eina kashamvā kahaibingli pao kazata Peterna, Avāva Varewui kharin athishurda kapangkhui kahaiya kala Jishu Khristawui kahāng nganākhavai, kala awui ashee eina chairomi khavai manglā china kathara mibing sāngasak kahaibingli kakapina. Lukhamashan kala chingri kahai chi chuikhamatai meida nathumwui sāranu. Ithumna Proho Jishu Khristawui Avāva Vare chili ningkashi misa. Khikhalajila Jishu Khristali kathiwui eina ringlui khangasak mangā eina ithumli awui hakkhamahā leikashiwui alungli mirin kathar mihaira. China ithumli kharin kachihān chipemmi. Chiwui vang Varena awui mibingli haikhami shānla makakhui sokhami samphang khavai ithumna mangāshong yangvai. Ana nathumwui vang masuikapai, mamakhaokapai, kala mashimānkapai chi kazipmihaili. Khanaowa zimiksholi phongmiki kaji huikhamili ngaraida, ningtongda shitkasang mangā eina Varewui pangshapla mayonmida khaleina. Atam kashikhawui vang nathum kachot kachāng samphanglala, lan hiwui vang ringphālu. Hiwui khangarān hiya nathumwui shitkasang akachanga chi phongshok khavaina. Shimānkapai sinā meili ruikhayang thāda, sakmeikhar kajiya nathumwui shitkasangla chāng yangphungra. Chi nathumwui shitkasang matarmei khavaina. Chiwui thili Jishu Khristali rāchithei thanghon nathumna masot tekhamatei kala maikhayā samphangra. Ali nathumna matheirang sālala, leishi kala mik eina matheilala shitsangda ringkaphā, khamathān, khamor eina mahāngrarmana. Khikhalajila ali shitkasangwui kharin manglāwui huikhami chi nathumna samphangdalei. Hi Peterna Vareshibingli Rome ngaleili sakzangda rekkharekda leilakha, rekkakharek atamli Peterna Varivarāli shitkasanga mibingli kakapi chithin ithum arui ngathor hili ithum yangngarum khavai sāra. Kachot kachāng atamli ringkaphā. Ithumna theiya, ajawui atam hi ringkaphā atam maningmana. Ngalā shakzālaga, shaohā manulaga, ashangva kaziplaga, ithum pandemic hina ithumli apong kayākha eina, ithumli mangarum kapai, ithumli social life masākapai kayākha ithumli face sāngasakda khalei hi ajawui mirin, ajawui atam hili ithumna theidalei. Kachot kachāng kayākha ithum face sāpapamdalei. Chieina Peterna Vareshibingli hāngda khaleiva, rekkakharek kachot kachāng kayākha samphang sālala, kachot kachāng atamli ringkaphā, ringphālu kaji hi shitkasangbingli Peterna kakapi chithin. Chieina ina shitsanga kaja nathumwui mirinlila, nathum kachikathāwui mirinlila, kathāda hāngra khala, mikumo ithumwui mirin hi sometimes marakhaliva troubles, kachot kachāng hi pack sālaga kharā thāda, maron maronda akha kuphaiakha akha rāmaronlui, akha kuphaiakha akha rāmaronluida, mikumo ithumwui kachot kachāng trials hila Chithāda mikumo ithum hi face sāi. Mikumo ithumwui mirin hi lak apong akhali shilakha smooth sālāk eina, sinā lupā lan ponglila kasak maleimana, phasāla mathāya, kachot kachāngla maleimana. Kha hunkhawui alung chili matakhak eina, kasuira, matakhak eina, nana ringkasā katong kaji, things go wrong, ngacheiphap. Nana maphaningkasā, nana machukmajākasā, akhashimang maningmana, chiwui chili maronda, maronda, nali shirshangli, shirshangli, shirshangli da, kachot kachāng trials, temptation, chang khayang da, Vareshi ithumwui mirinli, kala mikumo ithumwui mirinli hi makhalei maningmana. Thāda, for example, achākum jaorali, hapta akhawui alungli ishiwui, ishina, ishiwui gari, church wui gari van hi, hapta akhawui alungli kathumshida tyre hi puncture sāi. Ot vaora, ngakar thuiada sāhaisā. Akhama thuiya ngakhalak vak sāhairasā. Ta vāsemlui, vāsemlui, vāsemluida kathumshida tyre hi puncture sāhaida, chithāda, semlui, semlui chi. Ina mirinli thāda, hi sangkha gari thao kharāli, gari hi vak sāda puncture sāphā machimana. Kha, khina khala matheimana, chiwui hapta chili, kathumshida, thāda continuously. Nawui mirinlila, aruina example sāda khalei hiva, thāda, hi ngaraichāda mikumo ithumwui mirinlila shokpai kaji. Khikha maningmana gari puncture kasā chiva. Kha thāsālala china ithumli, thāda annoyance sāngasak. Sālui thāda, maram maleilākla puncture sālui sālui kaji hina thāda, thāda kathāda hāngrakla, ningli chang, kathā kahaila kaji chi thāda phaningkhuingasak. Chieina example hiva, thāda khikha maningmana, kha Vareshi ithumwui mirinli ina hāngda khaleiva. Vareshi ithumwui mirinli, aruina hāngda khalei thāda, nawui mirin hi smooth sālāk eina leisai, nashi shimkhurwui mirin hi, for example, kha kachikathā object akhana rākashir thāda, na phasā mathālāk eina leikasā chi na kongli ta, kongli ta, stroke kasāla, or khikha kasāla, kala chili matangaila, akha rāsharen sanglui, akha rāsharen sanglui. Nawui mirinli kala mi kateiwui mirinli nana ngashanvālaga matheilāk haira khala chikathā lei. Vareshi ithumwui mirinli chi leipapamei. Chieina hithāda military bingwui, shipai military wui chaplain akhana awui khamong pheili signboard li ana hithāda kapisanghai chi. Chiya kathā khala jilaga, "If you have troubles, come and tell me about them." Nawui mirinli kachot kachāngla samphangakha, iwuili rālu. Laga khina khala nana kachot kachāng samkaphang chida ili rāhānglu. Kala, if you don't, nawui mirinli na kachot kachāng troubles chi masamphanglākmana jiakha, come in and tell me how you do it. Khiwui vang eina na kachot kachāng masamphanglāk kaji khala, kaji maram chili ili rāhāng da, military shipai chiwui chaplain khamong phei chili kapisanghai chi. Chili good point, mathālāk kahai point zangpapamei. Chieina ithumna First Peter chapter 1 wui verse 6 chili pākha, atam kashikhawui vang nathumna kachot kachāng samphanglala, lan hiwui vang ringphālu jida. Peter na hili hāngda khaleiva, nathum Vareshi, Varivarali katheiya mi akha sāda, nana kachot kachāng samkaphang chi, samkaphang chi, leimamangli samphangpapa kaji maning. Varivara, nana kachot kachāng samphangda khalei chi Varivara makathei maningmana. Chieina kachot kachāng hi Peter na hili shichinda khalei hi lan jida. Kachot kachāng hi lan, blessing. In other words, sāman, sāman Varivarawui eina tangkhuikhavai. Chieina hiwui vang na ringphālu. Peter na hili hāngda khalei. Chieina ithumna Bible hili yangakha, you have to endure many trials. Kachot kachāng kayākha, kala trials chāngkayāng kayākha, Vareshi akha sāda samphangra kaji hi, Varivarali katheiya, Varivarawui thikashura Peter, ana khare Peter, First Peter chapter 1 hili ana hithāda kapihaida khalei. Chieina, Peterna kapida khalei chithi hi katharan kapikhala, kala khipāli kapikhala jilakha, shitkasangbingli kakapina hi, believers. Shitkasangabingli kakapina, khi atamli kakapi, very hard times. Biblena kahāng athishurda, saklāk kahai, chotlāk eina ngachee ngachamlāk eina khalei atamli, khikhala ana hili hāngda khalei hard times kaji khili kahāngkhala jilakha, Vareshibingli atam chitharan, ithumna Bible hiwui chapter 1 hi commentary li khayang chitharan, Peterna kapida khalei hi katharan khala jilakha, probably Rome konung hi Nero wui atamli, Emperor Nero wui atamli, mei chuilaga, Rome konung hi meina chuitupda haowa. Emperor Nero wui atamli. Chiwui kachāng atam chang chili mei Rome, mei chuikatā hi khina khala maram hi khayang chitharan, Vareshibingli malung khavātwui vang eina. Chieina hili, ithumna Bible hili khayang chitharan, Rome meina chuitā kahai khipāli blame sākhala jilakha Vareshibingli blame sāi. Nero, awui malung khavāt eina. Chieina, ithumna commentary li khayang chitharan, Apostle Paul, paokazata Paul hila, khaleilaga, Rome hi meina chuitā kahai chitharan, atam chi hilāk kaji, kapikahai maleimana kha kashik kashanglaga, Paul lila, Apostle Paul lila, martyr, chang? Alila, Jishu Khristali shitkasangwui vang eina, alila, kachot kachāng samphanglaga alila sāthathaowa kaji hi ithumna samphanga. Chieina hithāda Vareshibingli sakchangda rekhareklaga kachot kachāng samkaphang atam hili, persecution kasā atam hili, Rome ngalei chi, Rome wui konung chi meithottā kahaiwui thili, kachāng akha shikha approximately shānglaga Peterna, First Peter kaji lairik hi Peterna kakapina da hānga. Peterna kakapina da hānga. Ithumna yangsa, Vareshibingli kayākha eina tangda rekharek khalei kaji hi okathuiwui thotchan history li ithumna kachungkashida samphanga. Vareshibingli rekkakharek, Christian bingli harass kasā kaji hi achila apam khalei khangateili haisāsa, even ithum India ngaleilila chi sāpapamda lei. Atam akhali 1930s maikhali Nazi Germany hili Hitler wui azingli Nazi Germany bing hina Vareshibing, matailāk eina Jewish bing hili, Varivarāwui mibing Jewish bing hili apong kachungkha eina rekharek. Athumli rekhareka, athumli Vareshibing hili, athumli business hila boycott sāmihaowa, kala athumli ithumna okathuiwui thotchanli khayang chitharan, Holocaust dala kathei, Holocaust dala kathei, chiya European ngaleili leida khalei Jews bing, chang, Varivarāwui thikashura Jews bing hi approximately 6 million, 6 million hi Nazi Germany, Hitler wui atamli sāthat kahaina. Rekhareklaga, kachot kachāng kayākha milaga, persecution after persecution, rekhareklaga, 6 million Jews, Varivarāli katheiya, Varivarāli khangacheeya Vareshibing hili Nazi army bing hina khikhala, lukhamashan leikashi maleilākla, maram khikhala maleimana, athum Vareshina kajiwui vang eina, athumli kachot kachāng chila milaga sāshimān kahaina kajiwui thotchan okathuiwui history li kapihaida. Atam chi, aja First Peter kapida khalei atam hila, Rome atam chili mungkasā Nero, Nero kahopa hi Vareshibingli yangkakharing, Vareshibingli kachot kachāng khami, Vareshi kachili leikhala da shaothathaowa ngaraida khalei. Hikathā ngachee ngachamlāk kahai atam hili, Vareshibing hi ngachee ngachamlāk eina leida khalei atam, trials, chang, kasui kayākha samphanglaga athumli kachot kachāng samphangda khalei atam hili, Peterna athumli mangachee khavai, ninghak khavai, Machan kasang sāda First Peter chapter 1 hi Vareshibingli ana address sālaga kakapina wa, Rome ngaleili leida khalei chiwui Vareshibing chili kakapina. Chieina aja ithumwui atamlila, ithum no matter, nana kachikathā trials, kachikathā problems, troubles face sāda leikhala matheimana, Varena nina katheina. Ithumwui atamli, ma, Peter wui atamli Vareshi leikasābing, kala Nazi Germany wui, Hitler wui atamli leikasābing, chingrai chāda ithum face masāsālala, Peter na address sālaga kapida khalei hiva, generation after generation, Vareshibing ithumli, nala zanglaga, ila zanglaga, kachot kachāng samphang phalungra, chang khayang hiva lei phalungra kaji hi, verse 7 li, ithumna kapā chitharan samphanga. Meili ruilaga chang khayang thāda yang phalungra kaji hi Vareshibing ithumbingli makhangapat hi ithumli, Bible hina ithumli kapihaida lei. Arui ngathor leikashiyabing, chānjam matuili na doctor li vāyanglaga, check up vāsālaga, doctor li check up vāsāyanglaga, nawui phasā hi, nawui hi cancer form sāhaira jishi kajiya nawui reaction chi kathāda, kathāda Varivarali na react sārakhala? Vareshi akha sāda na kathāda react sārakhala? Nawui mirinli nana maphaning kasā, na hi paiphonli lapai, nawui khikhi khali lapai, or na hi cancer hi thāda form sāhaira jishi kaja, Vareshi akha sāda ithum kathāda face sārakhala kaji hi, hila ithum teomeikha arui ngathor ithum machukrum khavai sāsa. Arui atam hili, chang, nowadays, aja ithum naothuida khalei atam hili, ithumna okathui hili yangung yangvāakha disaster hila severe sāmeikharda, kharewui atamli, any disaster, kachot kachāng shokda khalei, for example, earthquake jihaosa. Neina khanukda khalei hi, okathui apam thāda, neina kakhanuk hi mangasāmlākla khanukda lei, ithumna newspaper li khayang chitharan. Achonthang Australia lila neina khanuklaga, mi kachungkha, shim kachungkhala sāshimānhaira, mi kachungkhala thizang kahaila leipapamhaira. Neina kakhanuk hi chungmei mamānda lei. Kala pandemic, aja ithumna pandemic kaji hi, thāda tui hi khareli ithumna toilāk eina mashichinsāmana. Pandemic kaji tuiyār hi even Old Testament wui atamlila hi toilāk eina shichinkharā, hi leikasā, leikasā tuiyār, leikasāna. Chieina aja ithumwui atamlila ithum pandemic, COVID-19 hina maram sāda ithum hithāda, athang ina khareli hāngkahai thāda ithum social life katonga hi shimānhaira. Ringphālāk eina ngalā shakzāki kaji, mi thingthing kaziplaga, ngalā shakzāki kaji, kumhei sāki kaji, lumshilao sāki kaji, church kāngarumki kaji, pandemic hina ithum masāpaithu. Okathui hili ithumna khayang chitharan flood, tara phongshok kashilong. Okathui hili chungkhangai chungda, okathuiwui thotchāng hili ithumna khayang chitharan. Kala chimang maningmana, okathui hili ithumna khayang chitharan, kazing mathāda maromimada, drought, chang, kazing kāngkahai, ngalei ngachakkhai kahai, leikarak zatkahai. Chili langmeida, kachikathā aku aka insect, chang, aku aka khao kathā yur hi kachiwui eina khala South Africa li matheimana ithum, even ithum apam hilila hithāda aku aka hi kachungkha ithumwui lingzang kahai, hanthing hanrā, marong, hibing hili attack rāsālaga, hithāda achiwui atam hili disaster after disaster, chang, hithāda kachungkha occur sāda khalei hi, Vareshibing ithumna okathui hili ngashanvālaga thei. 2019 wui akup lam eina haokaphok COVID-19 pandemic hi, hiwui virus hi, aja rāshungda ithumli hina phek pāng khalap kahai thāda, ithumwui sākhangai, ithumwui vākhangai apam chilila mavāpai, masāpaila ithumli leida. Naongarābing zingkum 2 already athumwui career kashimān kachungkha zangpapam thāhai. School makāpaimada, college makāpaimada, COVID-19 hi sāshilāk kahaiya kazāt akha ngasāda lei. Pandemic hi 2019 wui akup lam hili broke out kasāna. kala hi spread sāmamānlaga okathui achikun mati vāshungda spread sālaga, aja rāshungda hiwui kazāt hina maram sāda apong kayākhali pukhangapa, rot khamarat, kachot kachāng samkaphang, mi kayākha thihaira. Kazāt hina mi kayākha thihaira. Mi kayākhali isolate sāngasakhaira. Ava avā thikahai chitharan, naongarāna ava avā chili kazāt hi eina thikahai chitharan, azak yangkhuingai sāda lam yangkhui kapai. Naongarā thikahai chitharan, ava avāna naongarābing chili leishiya da azak yangkhuingai sāda lam yangkhui kapai. Khiwuivang khala jilaga kazāt hiva ngaman kapai, kazāt sāhaokida. Kala disaster hi chakshinaoda, ara hina mikumo kachungkhali panic sāngasakda, ning kharing ngasakda lei, ning chot ngasakda lei. Pandemic hi aruila makuprange, zingkum khani kārāda lei. Katharan kupra khala, katharan hi ngachang haora khala kaji aruila khipākha ithum mahāngrarmana. Ithum church lila ithum marāngarumpaila leida lei. Hikathā kachot kachāng, hikathā kachot kachāng samphangda khalei hi, hi trials, Vareshibing ithumbinglila, Varivarana kazingramwui eina yangdalaga, makathei maningmana, a thei, ana theitheilaga hi shokkhangasakna. Okathuili aja ithumna face sāda khalei, ithum hili church ahukva rālaga church kāngaida, kāngaiya kaji hi Varivara thei. Kathāhaoda iwui naongarābing athum church makāpaila leida khalei hi, kaji hi kazingramli Varivarana yangdalaga thei. Kathei theisālala hi chāng yangda khaleina. Trials, hikathā atam hili, iwui mibingna, iwui mibing, iwui ashee eina ngatangkhui kahai iwui mibing hina ili kayākha eina tangda nganaimeira khala, nganaimeida ring khala kaji hi, Varivarana Vareshibing ithum saikora zanglaga okathuili ana chāng yangda khaleina kaji hi ithum mamalaihaisa. Varivarali shitkasangbingwui vangva, Varivarali shitkasangbingwui vangva, okathuili shokda khalei katonga hi shokkaphā kaji maningmana. Bible li ithumna khayang chitharan, hi shokda khalei hi, all things happen with God's permission. Varivarawui khamayā sanglaga shokda khaleina, okathuili shokda khalei hi. Varivarawui khamayā mazangla, akhala okathuili mashok. Kha Vareshi akha sāda, Varivarali kathei mi akha sāda, disaster hi akha chakkashi sāda shoksālala, ithumna Varivarali khangachee, Varivarali kathei mi akha sāda, ithumna ninglum kapaiva khikhala jilaga, Varivarawui will mazangla, Varivarawui permissive will mazangla, nali kazāt chakkashi hina sāzatlaga nawui mangā mashimānpai. Varivarawui khamayā mazangla, leimamangli kazāt chakkashi hina nawui mirin mashimānpai. Chithākha question kachungkhala sāpai. Khisāda aja pandemic hili ithum Tangkhul ngalei hilila, Varivarali katheiya yaokahoma sākasā, yaokahomabing, kala evangelist missionary sāsāda khaleibing, khiwui vang eina athum kathili zanghaokhala dala question sāpai. Ila matheimana. Kha Bible la kahāng, okathuili shokda khalei katonga hi, awui permissive will, awui khamayā mazangla akhala mashokmana. Kala ithum hithāhaoda ithum Vareshi akha sāda kazāt hili ithum thiphalunghaora kajila maleimana, ngachee khavaila maleimana, ngang khavaila maleimana, khiwui vang khala jilaga ayāwui Varivara chila Varivarana. Pangshap khalei Varivarana. Ara ithumna Bible li ngareiunglaga yangsa. Look back in history and seek God's will. Ya? Varivarawui thotchanli ithum ngahiaolaga, ithum ngareiunglaga, ithum yangyangsa. Varivarawui will khiwui vang eina hi shokngasak khala. Ithumna Old Testament wui atamli, Old Testament li record sāhaida khalei, Old Testament wui atamli ithumna khayang chitharan, Sodom kajiwui khararchan ithum shāsāra. Sodom eina Gomorrah wui khararchan ithum shāsāra. Atam chili ringkasā mibing hi, they were evil, promiscuous, corrupt, bloodlust, slaughter. Bible na kahāng. Atam chili ringkasā mibing chiya sakshi matailāk kahai, chang? Corruption, chilala sinā lupā lamli pongli, okathui, moral, chang, corrupt sālāk kahaiya. Kala ashee mi shaokathatla makhangachee. Mi akhawui manglā shaothatki kajila makhangachee, sāthatki kajila makhangachee. Suikhangasai, na pemting kahai. Atam chili okthui kasā mibing hiva, kachikathā mi khala jilaga ithumli Bible li khayang chitharan, even kazingraobing eina dala shaothatki kaji mibing. Kazingraobingli eina dala sāthatki kaji kashap mibing. Sodom eina Gomorrah li okthuida khalei mibing chi. Kayākha zakkashi ni khala, Varivarana kazingram eina yangdalaga, Sodom eina Gomorrah hi sāshimānhaora. Athumwui zakkashi, athumwui makhamathā hi zakshina da sāshimānhaora kaji Varivarawui decision already khuikahai. Chieina decision khuikahai, khuihaira kha, ithumna Bible li khayang chitharan, mibing hina athum Varivarali, athumwui zakkashi chiwui vang eina ning ngateira, repentance, Varivarali ning ngateira kaji hi katāvali leida lei. Chukhamachunna mamachuk chi athumwui ningli, atam chili okthui kasā mibing chili. Chiwui vang eina ithumna khararchan athishurda Varivarana kazingramwui eina mei kazingro thāda roda ngasaklaga kongkung chi sāshimānhaowa kaji ithumna Bible li kapā chitharan samphang. Kongkung chi sāshimānhaowa. Kongkung chi sāshimānhaowa. Kongkung chi masāshimānranglakha Varivarana Abraham chānngazek. Chiya khikhala jilaga Varivarana Abrahamli hānga. Sodom kaho kongkung chili ili khangachee, ya? Ili khangacheeya, kala ili katheiya mi 50 samphangakha ina athumwui mangā eina Sodom kaho kongkung chi ina masāshimānmara kaji hi Varivarana Abrahamli. Chieina 50 chi mang maningmana kha leilaga, mashing chi teoda mamānlaga even 10, mi 10 mang sālala, Sodomwui kongkung chili mi 10 mang sālala, ili khangacheeya, ili katheiya, iwui mi, mi 10 mang sālala samphangakha, ina, I will not destroy it for 10 sake. Mi 10 chiwui vang i masāthatmara. Genesis chapter 18, verses 26 to 32 chili pākha, mi 10 manglala Sodom kaho kongkung chili ili khangachee mi samphangakha, ina athumwui mangā eina masāshimānmara jida. Chungmachimsi. Sodom kaho kongkung chili mi 10 Varivarana phālaga ali khangachee mi 10 samphang sāsi kaja, okathuiwui thotchanli Bible hili Sodom eina Gomorrah meina kazingro thāda roda sāshimānkahai chi mi 10 mang samphang sāsi kaja, khararchan hili makapisāmara. Varivarana kongkung chila masāshimānsāmara. Athumwui mibingwui kayākha zakshikhala, athum morei kayākha zakshikhala, mi shaokathat, ashili, ashi chili leikashi, ya, suikhangasai, kala Varivarali ning ngateira da makaphaning, ya, mi thingthing lāklāk zangsālala, kongkung chili mi 10 mang Varivarali khangachee samphang sāsi kaja, Varivarana masāshimānmara da. Chili kahak a large city, Bible na kahāng chang, haklāk kahaiya city, Sodom chiwui alung chili, mi thingthing lāklāk leida khaleiwui alung chili, Varivarana phāyanglaga mi 10 masamphang chili. So sad. Mi 10 chi masamphangthuda, Varivarali khangachee, Varivarawui mi 10 masamphangthuda, Sodom kaho apam chili, Varivarana kazingramwui eina mei, kazingro thāda roda ngasaklaga sāshimānhaowa. Leikashiyabing, aja ithumna okathuida khalei okathui, okathui hi kateonao mang vānhaira. Ara nawui pāngli shungda khalei nawui phone, mobile phone, nao chili okathui katonga sanglaga, nawui any question ngahānkhangai chili ngahānlala theipaihai. Kala okathuili shokda khalei zakkashi katonga ithumna mobile phone hili khayang chitharan, katonga information katonga ithumna thei. Okathui hi kateonao mang vānhai. Aja ithumna okathuida khalei okathui hi Sodomwui zakkashi thāda, Sodom eina Gomorrahwui zakkashi chili okthui kasā Varivarali makhangachee mibing china okathui hili puitsi puitai haida, Varivarana ithumli hikathā kachot kachāng pandemic hi chihokharai da kaji hili ithum shānkhuipai. Ithum shānkhuipai. Okathuili kachot kachāng shokda khalei hi khiwui vang khala jilaga aja okathuili ithumna khayang chitharan, okathuiwui mibing hi thāda eat and drink, zālu, manglu, zāra, mangra, and have fun kaji hina chungmeikhar haira okathuili aja ithumna mashan khavā chitharan. Thāda phasāwui pleasure, phasāwui ningkachāng, chang, phasāwui ningkachāng, i khalattawui, khalattawui chukkhamaja kaji hina Okathui hili pemtsi pemtāhai, mi shaokathat, Varivarāwui mangāli masāran kasā, homosexual, mayarnao eina mayarnao shim kapan, shanao eina shanao khangakum, okathui hili thākasāra ot, nao vaida khalei, khikhala matheithangkhamei nao chili ngathumda sāthat kahai, murder sākahai. Okathui hili thāda even chipili khokharum, phonglāk eina satanic worshipper kayākhala okathui hili leipapam haira. Chipina awui plan, ana sāda khalei hi okathui hili, ana awui michang khomlaga ana sāda khalei mi hi chungkhangai chunghaira okathui. Okathui hili hiyākha okthuida khalei mibing hina, mankind, ithum mibing hina Varivarāwui mangāli corrupt sākahai khamakhao, ithumwui chakkashi hi Varivarāwui mangāli kashung haoda, Jonahwui atamli Ninevehwui chakkashi chi Varivarāna, ithumna Bible yangakha, athumwui chakkashi chi iwuili kashung haira da kahāng chithāda, Varivarāwuili okathuiwui chakkashi, okathuiwui morei kayākha hi Varivarāwuili shākāhaoda, Varivarāwuili kashung haoda, aja okathuina face sāda khalei, athang ina hāngda khalei tragedy, kala aja ithumna face sāda khalei directly COVID-19 katonga hi yanglaga, hi chāngkhayang sāra Vareshibingwui vang. Chāngkhayangna, Varivarāna okathui hili chāngyangda khalei. Hikathā kasak atam, hikathā kachot kachāng atam hili, ili, iwui ming eina lokhui kahai, iwui ashee eina ngatangkhui kahai mibing hina ili kathāda response sāda lei, ili kathāda khuida lei. Leikashiya Vareshibing, arui ngathor, nawui Bible, aja pandemic, COVID-19 hina maram sāda ithum church makapai, makākapai zingkum khani kārāda lei. Hiwui alungli na Bible kayākha pākhuihaira? Bible pākhavai atam chungmeida samphangai. Kha nana chili kayākha eina tangda Varivarāwui tui hi pāda lei? Seihā sākhavai atamla chungmei samphangai. Hikathā atam hili na kayākha mataimeida seihā sāda lei? Shimkhurwui alunglila worship sākhavai hi chungmeida hikathāwui tanja hila samphangai. Ava avā kasāda naongarābingna hokhuilaga ithum kayākha chungmeida khangachāwui tui ithum Varivarāli nganaimeida ithum seihā sāda lei? Ithum machuk yangsei. Varivarāwui kachihānva, Varivarāwui kachihānva, awui mibingna Varivarāli mai ngareiunglaga ning khamatei. Sodom eina Gomorrahwui ngalei chili mi tharāmang sālala Varivarāli khangachee mi samkaphang thāda, aja okathui hili Varivarāli khangachee mi samkaphangwui vang eina arui rāshung ithumli mashimān khangasak, mashimān khangasakna. Varivarāna shimān ngasakki kaji atam chi rārāda lei, rārāda lei. Chieina hikathā atam hili, hikathā kasak, pandemic, kala kachot kachāng samkaphang atam hili, ithum Varivarāli mai ngareiunglaga, Varivarāli ning ngateilaga, Varivarāli ithum repent sālaga, ithum Varivarāli embrace sālaga, Varivarāli vang ngavamkhuilaga, na eina Varivarāwui relationship chi ithum mathāmeida build up sālaga, hikathā chāngkhayang atam hili ithum fail masāhaikhavai, makongrihaikhavai, kha Varivarāna chāngkhayang hili, athang 1 Peter chapter 1 verse 7 li pākahai thāda, shitkasang akachanga chi phongshok khavaina. Athang ina hāngkahai thāda, hiva lan hiwui vang ringphālu da 1 Peter chapter 1 wui verse 6 li hāngkahai thāda, kachot kachāng hili Peterna lan da hāng. Chieina aja ithum pandemic hiwui vang ithum Varivarālila makhonshihaiasei. Ithum seihāla kayākha sāpapam haira. Kazāt hi khuithuimi khavai kayākha shila ithum fasting sāhaira. Tangkhulnao mangna kasāla maningmana. Okathui Varivarāli kathei mina chikun mati vāshungda Varivarāli kazāt hi khuithuimihai khavai, kazāt hi thakda rāhai khavai ithum seihā sāserda lei. Sāi. Kha hi trials na, Peterna hāngkahai thāda ithumna chāngyangda khalei hi lanna, hi Vareshibing ithumwui vang opportunity na. Ithum Varivarāli nganaimeida, Varivarāli ngavamkhuilaga, ithum hi eina chungmeida ithum sāman samphangda, ithum Varivarali nganaimeida ngashikmeida ithum ringvākhavai ithum hotnāsa kaji hi arui ngathor shumeikada nathumli ina tuiyārbing hi eina encourage sāngaina. Varivarawui tui nganākhuikahai nathum saikorawui tungli Varivarawui makhavāla sokhami tāshungmiranu. Kashika seihā sāsa. Kazingramli khaleiya ithumli Kasā Akhava Ishāvā Varivara, khamathā ngathor Ishāvā nana ithumli mida, nawui masot laala ithum nganāngarumhaira. Varivara nawui kharinga tuila ithum pheingarumhaira. Aja okathuina face sāda khalei pandemic, COVID-19 hina maram sāda, Varivara ithum kachot kachāng kayākha nanglaga ithumna face sāda khalei hi Varivara nana thei. Vareshi akha sāda hikathā kachot kachāng atam hili ithum nali mamalaihaikhavai, nali nganaimeida ithum ringkhavai, Proho nali ngavamkhuilaga Varivara nali shitkasanga mi akha ngasāda, ithum hikathā trials chang khayang atam hili ithum mashimānhaikhavai, Varivara ithumlila nana khalumashanmilu, ithumlila nana khangachonmilu da seihā sāda kapona. Ningshihaira, arui ngathor ithumwui program hi nana haokaphok eina khangachang eina nana ithumli thānkhamiwui vang naming reimiranu. Proho, haptawui alung hili church member bing saikora nawui pāngmayāli latluida horngasakna. Proho, hikathā khamathā atam, khanaowa hapta ithum masamphangranglakha eina tangda, khipākhipākha shiwui shimkhurli Varivara kakhanang kachot, mikli chāra katā, kathi kasā china rāngaphankhuihaowa, kachot kachāng chi samphanghaowa machikhavai, Proho nawui angachāngwui khayili nana rimi, nana naomida, church members kachivawui tungli Proho nana ngachonmida, ithumli hikathā khamathā atam hi masamphangranglakha eina tangda, nana ithumwui mirin nawui pāngmayāli haida, Proho nana yangmilu kaji hi ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Jishuwui ming china rimeikapranu. Amen.